Familiares y vecinos de una anciana de 92 años en el departamento de San Pedro denuncian que la mujer viene siendo violentada sistemáticamente desde hace por lo menos 2 años por parte de su propia hija. Incluso agregan, como parte de esta denuncia, que la mujer se beneficia económicamente con la pensión de su anciana madre. Ramona Martínez tiene 92 años y vive con una de sus hijas identificada como Delcy Benítez, quien, según otros familiares, supuestamente la maltrata. Si bien en más de una ocasión habrían realizado la denuncia respectiva ante la Fiscalía, todo es considerado como un simple desacuerdo familiar. Por su parte, Delcy niega las acusaciones y señala que sus hermanas y nietos solo piensan en beneficiarse con la pensión que cobra su madre. ¿Eras allí, señor doctor? Sí, llegó. Doctor Jaibio y Eiko, llegó Ministerio de Salud y ayuda, Paraguay, ayuda, cuida a una mamá. A la gente con oye entremetente, porque la gente con el cual va a ver a la gente con oye entremetente. Más viendo igual, jamás viaja. Esa opinión de la entremete, Alguien entremete porque hoy interesa su escuela la mamá sueldo ya por te voy. De 5 cobran. Cobra. Algo papá jubilado. Estos familiares señalaron que Delcy no quiere dejar a su madre al cuidado de otra hermana porque ya no cobraría el salario que le corresponde como viuda de un excombatiente de la Guerra del Chaco. Dicen temer por la salud de la mujer, por lo cual piden la intervención de las autoridades. Pero la maltrato no la problemas a llevar juguete y eso y la evidencia la marcha de jugar hacia allá. O para y va a dar o si mitad de cuelero mío yo puedo apupar y ese la bastante porque la gente no sé yo me la denuncia cena hendui da hechai pero la gente orero se jape pero hendula va ella para ella y sire o jugar la hechai pero a hendu a esa una vez la jugar este tirei ese ja o no pa o maltratar la empalabra acá tú me hendu se va a te va maltratar a beba ni bombo potijo bombo ya huevo sí se una vez ayugo a veces. Por de pronto, la mujer sigue conviviendo con su hija en el barrio Lomapucú de Santa Rosa de la Guaraú.